Wel, croeso cynnes i'r Steddfod Amgen a Sesiwn y Gweisg yn y Babell Len ers dim gwynt a glaw a sŵn yn ymharu arno ni a dim byd yn rhithiol yn y sgwrs yma dwi ar fin i chael gydag awdur y gyfrol hon, sef Gemau, sy'n cael ei chyhoeddi gan wasg y Lolfa. A dim byd yn rhithiol chwaith yn hynnwys y nofelig yma. Portread sy'n ma o fywyd yr aelwyd lle mae'r hen gythrel dementia yn trio i orau glas i chwalu popeth. Alla i'ch clywech chi'n gweud nawr, o na, am bwnc diflas, di galon, di pressing. Wel, na di ddim o gwbl. Yn gynnar iawn yn y nofel, mae Rose yn gyrrych ar a mae'n dweud, taswn ni yn marw'r munud yma. Pa ffordd i droi, sgyn i ddim syniad. Sim syniad ble ddes i nag i ble dwi'n mynd. Ac mae yna rhyw blydi car tu ôl i mi yn canu gorn. Felly dwi'n troi'r un ffordd i'r diawl ac yn gobeithio'r gorau. Chwerthin, wnaeth Clive pan ddidau wrtho fo, chwerthin yn te. A dyna osod y cywair, diolch i'r awdur Mared Lewis. Hon yw ei chweched nofel gyda llaw i oedolion. Helo Mared, lan fyna yn llan Ddaniel Fab. Fes i bron a gweud fyna nawr, llan Ddaniel Fab. O, da ni gyd... Mae'n y Fab yna. O, mae'n Fab bob diwrnod yn llan Ddaniel, yn diwyr. O'ch chi ddim eisiau hon fod yn nofel drom ddigalon, o'ch chi? Na, do ni ddim deud y gwir. Bod y pwnc i hun, wrth gwrs, yn trafod pwnc yn difrifol iawn. A bod nonas, Beti, doedd gen i ddim bwriad sgwennu am dementia o gwbl. O'n i wedi cychwyn sgwennu am rhywbeth arall ar rwsyd. Mi ddoth hon rwsyd o nunlla, felly. Ond ddim o nunlla chwaith mewn ffordd, nac i. Ond dim dyna'r bwriad o gen i yn wreiddiol. Felly, mi oedd hi'n esblygu fel o'n i'n sgwennu am y cyflwr. Mi oedd y lledd y far llon mewn ffordd yn cynnig ei hun yn anatod fel rhan o'r holl beth rwsyd. Achos, chymod, mae hiwmor yn bwysig yn dywe pan chi'n gofalu ar ôl rhywun y dementia. Hynny yw, mae fe'n ysgafnhau pethau, dydy? O, mae rai chi gadw'ch hiwmor, dwi'n meddwl. Ydych chi'n colli bob dim o'ch hun. A mae'r natur ddynol hefyd yn dydyn, da ni'n chwilio, da ni'n chwerthu'n weithiau mewn te cnibrwn, mae yna rhyw falf, da ni angen i bwyso ar mwyn. Mae'r dia gwyn o brofiad dynol yn rhywbeth da ni'n neud yn naturiol, dwi'n meddwl, fel pobl. Cyn i ni fynd ymlaen i sôn am y cymeriadau, ych chi'n dechrau pob pennod gyda gem, saffir, diamwnt, emerallt, amber, rhyddem a gorffen gyda perl. Beth yw arwyddocâd y gemau yma felly, Mared? Wel, maen nhw'n seiliedig ar gynllun canllawiau o falwyr gan rhywun o'r enw Tipa Snow. A ddeisi ar draws Tipa Snow, dweud y gwir, i gwaith hi pan oedden ni'n cael rhyw weithdy pan oedd mam yn anffodus yn dioddau'r cyflwr yma. Gaethon ni rhywun yn rhoi gweithdy oedd yn beth eitha prin ar sut i ofalu am rhywun efo dementia. Ac yn y bon mae'r trac neu taith y clefyd yn cael ei ddarlunio drwy disgrifiadau'r gwahanol emau a'r nodweddion sy'n priodoli'r gwahanol emau hefyd yn medru bod yn rhywbeth sy'n priodoli'r hyn mae'r dioddefwr yn medru wneud. A mae'r pwyslais o hyd yn y cynllun yma, dyna sy'n dda amdano fo, dwi'n meddwl, bod y pwyslais ar yr hyn mae'r person yn medru wneud, ynddo? Yn ytrach na'r holl sgiliau sy'n syrthio i ffwr yn raddol bach fel croen. Mae yna bethau, maen nhw dal yn medru i gwneud a'r pwyslais ar hynny. A mae hynny, a mynd ar ôl hynny mewn ffordd ydy'r nod mewn ffordd i'r gofalwr. O'n i'n weld o rhyw ffordd rhaid neis o fframio'r stori, dweud y gwir, ac i roi rhyw fath o fframwaith i'r narratif mewn ffordd drwy'r disgrifio'r gemau gwahanol, mae'r taith y clefyd.
Pan ddarllenes i'r nofelig fach yma yn gyntaf, ro'n i'n gallu uniaethu a hi, wrth gwrs, ac o'n i'n meddwl wrthyn hunan, sy'n neb, chymod, wedi gallu sgrifennu hon, achos mae'r manylion bach yma, y pethau bach yma, maen nhw mor gywir, chymod, ac o'n i'n meddwl, mae rhaid bod unrhyw un sydd wedi sgrifennu gyda'r manylder yma, gyda'r cywirdeb yma, wedi cael y profiad o fod yn gofalu ar ôl rhywun â dementia, neu fod yn agos at rhywun â dementia, beth bynnag, ac o'ch chi'n dweud oedd eich mam ar y cyflwr yma. Oedd yn anffodus yr vascular dementia gafodd hi lle yn dilyn rhyw fath o stroc, felly oedd o'n gyd yn eitha sydyn ac yn anodd ymdopi fo i mrawd a fi'n dweud y gwir o ran un wythnos oedd hi'n hollol iawn lle, oedd hi yn ei 80au, oedd hi'n dda iawn am ei hoed a wedyn hwn wedyn yn dod fel rhyw follt ac yn sioc mawr i ni gyd mewn ffordd lle de. Ie. A dwi'n iawn o feddwl, chymod, fysech chi ddim wedi gallu sgrifennu hon oni bai gyda'r manylder sy'n ynddi a'r cywirdeb sy'n ynddi fel o'n i'n dweud, heblaw bod â chi brofiad. Wel, dwi'n meddwl bod hynny'n berffaith wir, dydy hon ddim yn hunan gofiannol mewn ffordd. Mae yna sawl peth, mae Rose, un o'r prif gymeriadau yn ei wneud, dychymyg llwyr ydy hynny. Ond mae yna bethau fel enghraifft, mae'r ffaith bod Rose yn gweld twll yn lle gweld mat. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n gyffredin iawn. Mae'r gallu weld yn glir yn dirywio. A'r pethau bach fel y ffaith bod ni fel gofalwyr ddim eisiau derbyn y peth yn aml iawn ac yn creu esgusion ac yn creu rhyw fath o swigan o gwmpas yr arf iechyd. Mae hynny'n rhywbeth hefyd dwi'n meddwl sy'n eitha cyffredin ac yn, oedd hi'n rwsyd dwi'n meddwl hon yn un o'r pethau rhwydda dwi wedi sgwennu ar un lefel achos mi ddoth allan ac eto un o'r pethau anodda dwi wedi sgwennu hefyd achos oedd hi'n cyffwrdd, oedd hi'n amlwg yn cyffwrdd. Achos o'n i'n gweld hefyd y pethau ymarferol, chymod, o'ch chi'n sôn am y post-its fel pilipalod ar hyd y lle, cwpanau ar un cwpwrdd, cyllyll a ffyrc ar ddror, ffridge. Ac wrth gwrs dwi'n cofio gwneud hynna'n hunan, rhoi pethau yma, fel bod David yn gallu yn gwybod beth sy'n yn y cwpwrdd. Oedd ddim yn gweithio yn aml iawn, mae'n rhaid i fi gyfaddu. Wel, felly'r cymeriadau, Rose sy'n dementia, Clive, wedyn y gŵr a Nina, a dyna ble mae'r elfen annisgwyl yn dod i fewn, nes o'n i'n meddwl, y twist yn y stori, Mared, chymod. Achos merch Rose ydy, Nina, ond dyw'r ddwy ddim yn nabod ei gilydd, wrth gwrs. Na, ddim yn nabod ei gilydd. Mae Nina wedi cael ei mabwysiadu yn gynnar iawn pan oedd hi'n fabi felly. A dim ond ar ôl i'w rhieni, rhai sydd wedi mabwysiadu hi farw, mae hi'n teimlo bod hi'n gallu chwilio am ei rhieni go iawn felly, sy'n rhywbeth eitha cyffredin. Ond o'n isio, un peth oedden ni falch ohono fo, a dwi'n siŵr bod pawb sy'n nabod rhywun sydd fel dementia, yr wobr a'r hodd ydy'r ffaith bod rhywun yn cofio nhw fel oedden nhw, de. A mae hwnna'n rhywbeth mae rhywun yn drysori yn dydy. Ond i Nina fel prif gymeriad, o'n i jyst meddwl, sut beth fasa fo tasa hi rioed wedi cael y fraint yna o nabod hanfod y person cyn i'r clefyd yma gael gafel yn ei lle. A dechrau rhyw feddwl be fasa hynny, a wedyn mewn ffordd mae'r nofel yn darlunio taith Nina i drio darganfod i'm ham mewn ffordd, a mae hynny'n rhywbeth ac yr teimlad mae bod ti wedi adael yr hi hwyr. Ac eto mae hi'n dal ar y rwan, mae gynnon ni rwan, mae'n deud yn rhywle. A mewn ffordd mae hynny rhywbeth, y rwan, y presennol, ydy'r peth mwyaf gwerthfawr yn de, mewn ffordd. Mae rhaid i rywun werthfawrogi a dal gafal yn hynny, lle. A wedyn y ddwy yn cwrdd am y tro cyntaf, a Clive yn sôn bod Rose newydd gael y ffliw.
Doedd e ddim eisiau dweud o ganddi dementia, a dyna chi'r stigma, yn te, pobl ddim yn fodlon siarad am y cyflwr. Pan gafodd eich mam y diagnosis, ai dyna fel o'ch chi'n teimlo, chymod nad o'ch chi ddim eisiau siarad am y peth? A'i wneud yn gwbl agored? Wel, mae'n siŵr bod yna elfen o hynny'n de. Ond hefyd, ydych chi'n teimlo bod chi eisiau gwarchod, mam hefyd rwsyd. Achos doedden ni'n isio iddi hi gael ei diffinio gan hynny. A mae hynny rhywbeth, doedden ni dal yn deimlo'n gry amdano fo. Dim dementia oedd mam. Oedd hi gymaint mwy na hynny fel pob dioddefwr arall sydd efo dementia. Mynd tu hwnt i hynny. Ond mae yna'n sicr, mae yna stigma yn bodoli o hyd yn does. A dydy'r gair dementia hyn ddim yn air sy'n helpu'r sefyllfa mewn ffordd, achos mae geiriau mor bwysig. Ond mae'n dod o'r, ysgwnnw ni'n hyd gair yn hynna'n amdano fo rwsyd yn y Gymraeg, achos mae'n dechrau mewn amdano fo, achos mae'r benthyciad o'r Lladin ydy'r gair dementia, ynddo. A da ni rwsyd ddim di perchnogi'r peth. Ie, achos dyn nhw ddim yn demented. A dwi'n cofio pan gafodd David y diagnosis yn y lle cyntaf, Alzheimer's, wel, oedd e'n cael gwaith i gofio'r enw hynny, a fydden ni'n cwrdd â bobl, a fydde bobl yn gofyn, siwr wyt ti, David, gan wybod i fod wedi cael David diagnosis, a fydde David yn dweud, wel, wy'n iawn, ond maen nhw'n dweud i bod da fi'r cyflwr yma, a be maen nhw'n galw fydde fe'n troi ta i wedyn, a dweud, beth yw a fysa ni'n dweud Alzheimer's. Ond ych chi'n iawn ynglyn â'r gair dementia ond, chymod, wy'n gobeithio erbyn hyn yn bod ni'n gallu trafod y clefyd yn fwy agored. Dwi'n credu yn bod ni beth sydd un ar 10 mlynedd ar ôl i David gael y diagnosis, wy'n credu mae pethau wedi gwella. Mae pethau'n gwella, yn sicr mae yna fwy o drafod ar y cyflwr, a bod pobl ddim gymaint. A gwylydd, achos pam bod yna gwylydd yn mewn ffordd, ynddo? Pam bod yna, ond mae o'n rhywbeth naturiol lle bod ni fel Cymru'n bobl fwy preifat hefyd o bosib, dwi'n yn gwybod. Ond dyna'n brofiad i, pan o'n i'n neud y rhaglenni yma, oedd bod y Cymru Cymraeg yn fwy cyndyn i drafod y peth na'r di-Gymraeg. Mae'n ddiddorol, dydy? Mae'n ddiddorol. Ie. A wedyn, Nina yn mynd i gartre i mam a Clive am y tro cynta. Ac mae'n dipyn o sioc iddi. Ac fe gewch chi Mared nawr adrodd yr hanes pan mae Nina yn mynd i'r cartre am y tro cynta. Ia, hwn di'r tro cyntaf. Maen nhw wedi cyfarfod am y tro cyntaf rhyw dir niwtral yn dod mewn tafarn. Jyst i gael cyfarfod am y tro cyntaf. Ond hyn di'r tro cyntaf rwan mae Nina'n mynd ar yr eilwyd ac yn gweld y gofal mae Clive, y gofal sgynno fo drosti hi. Ond mae o'n ddechrau reit gythryblus fel fyddwch chi'n gweld. Mae'n hyd o'n sbectol. Naint, Beti. Reit. Ac yna mae'r drws yn agor. Mae'n sefyll... Mae'r stori ti'n cael ei ddeud o safbwynt Nina. Sefyll ti allan. Ac yna mae'r drws yn agor. Ac mae hi'n sefyll yno. A'i chot amdani. A golwg benderfynol yn y llygaid gwyrddion. Mae gwallt wedi sgubo'n ddramatig ar un ochr i'w ffen, ac mae'r lipstick coch wedi ei osod yn herfeiddiol. A'r lliw yn gweudu dros y mylon y gwefusau. Dwi'n meddwl amdano'n lliwio llyfr lluniau ac yn caffraeg yn yr athrawes a mynd dros y llinella. Mae natur heriol yn drawiadol o hardd. Mae Clive y tu ôl iddi, yn ei frat, efo llun o ddynas hannar noeth mewn bikini arno, yn gafal mewn gwydrad o champagne. Brat yn dod â chellwair prodas iach i'r wyneb. Prodas o rannu joc. Dwi'n un beth sy'n achosi'r embaras mwyaf iddo mod i'n gweld y brat sydd yn joc fach brifat rhwng dau a reilwyd glos. Tafod Ros yn sefyll yma'n heriol o'i flaen. Nina, sori, mae hyn jyst newydd. Dyma hi!
Mae hi'n estyn amdanau ac yn fy nghofleidio'n dyn, dwi'n teimlo ei hesgyr ni drwy chot. Dyma hi'r lifft wedi dŵad, meddai wedyn, ac mae ei llais yn fuddigoliaethus. Fidis i bo fi'n cael lifft. Ia, ond dwi'n ddim os di Nina'n... Bag! Dwi isio mag! Lle... Bloody bag! Mae'n edrych ar Clay fel tasai'n barod i'w daro am eiliad, ac yna'n myrwyno mewn enid. Yn myrwyno ac yn teulu cledr i llaw, ar hyd ei focha, ar hyd ei drwyn, i'w efusa. Mae'r tynerwch yma'n achosi llawer mwy o'n baras i mi, ond mae o'n helpu Cleif. Tyd ni am banad, ia? A nawn ni'n banad i Nina. Nina. Wel, mae Nina wedi dod edrych amdana chdi, Li. Wedi dod i ddeu helo. Mae'n gafal yn ei braich ac yn dechrau throi yn araf yn ôl i mewn i'r tŷ, ond mae hi'n troi atai ac yn syllu'n syth i mewn i fy llygau di, a does dim lle i amau diffiantrwydd. Mae hwn yn siarad efo fi fel swn i'n gall, sti. Fel ta swn i'n hollol dwlalu. Dwi di deitha fo. Dwi'n hollol iawn. Yndach, Ros. Mam, dwi'n mynd i fedru galw hi'n mam o gwbl. Just isio mynd adra dwi. Mae hynny'n iawn, dydi? Isio mynd adra dwi. Adra. Mae pawb isio mynd yn diwedd, de. Ia, da chi'n iawn. Da chi'n berffaith iawn, medda fi'na. Gan wenu arni, ac osgoi llygad Cleif wrth i fe edrych arnau. Pwda chi fyd. Da chi'n neis, yn ddel. Tydi Cleif? Diolch, Mared. Y cyfnod emrallt ydy hwn, yn dyfe, lle mae y newid cynta'n digwydd. Nad yw'r un a dimensia'n sylweddoli hynny, wrth gwrs, hynny yw, maen nhw'n dweud, does dim byd y bod arna i ac eto mae'n troi ar yr un sy'n gofalu yn dechrau ymosod a dyma pryd mae'r gofalydd yn dechrau sylweddoli, dwi'n meddwl, dyw ddim mor hawdd â hynny o falu ar ôl rhywun a dimensia. Chymod, oedd hi'n galw Clive yn bastard ac ati. Anhebyg y byddai'n defnyddio iaith fel yna pan oedd hi'n cyn y cyfnod dimensia, chi'n meddwl? Wel, mae hynny'n bos berffaith wir. Mae o'n, chi'n mae'r inhibitions i gyd, ac oedd y person oedd yn sôn am yr clefyd yn dweud bod yna ran o'r ymenydd lle mae rhywun yn cadw gwahardd arno fo ac yn gallu ffiltro'r pethau. Mae hwnnw just, mae'r ffilter yn mynd yn llwyr, lle de. A wedyn, mae hyn yn beth reit gyffredin bod na regfeidd a bethau felly, mae wedi dod i sgwrs rhywun fasa byth dragwyddol yn defnyddio iaith felly'n arferol, lle de. A Nina ddim yn gwybod dim am dementia ac felly yn gwglo'r peth, yn dyfe. Faint o'ch chi'n wybod am yr afiechyd pan gafodd eich mam y diagnosis, Mared? Dim llawer o ddim, dweud y gwir. Dim llawer o ddim. Ac yn teimlo'n yn niwl yn aml, ac ddim yn siŵr lle i droi, a diolch byth am bod ni'n y cyfnod gwglo mewn ffordd, ynde? Da chi'n medru, bod o'n beth peryg, wrth gwrs, meddwl bod chi'n ddoctor os da chi wedi treulio awr ar y cyfrifiadur. Mae rhywun yn dysgu ar rywsut, mae rhywun yn awchu am wybodaeth, yn dydi, wna'n ymwneud chi rhyw fath, Beti. Mae rhywun yn sychedig am y wybodaeth rywsut, yn methu cael digon ohono fel sy'n de. Ond ia, mae rhywun yn gorfod dysgu, cos o'n i'n meddwl na dementia di'r enw, yr ambarel am yr holl glyfyd yma, erbyn gweld, o'n i'n gwybod y gwahaniaeth rhwng. Ia, wedyn, da chi'n mynd o gam i gam mewn ffordd ydach, ar pethau. Cos mae yna gant o wahanol fathau o dementia. O bach, oes wir, ia. Argian, ia. A wedyn, oedd Nina'n dweud, yn dyfe, gair rhywun arall o dementia cyn hyn. Mae yna sôn amdano fo o hyd ar y cyfryngau, y dyddiau yma, fel sa fo'n blaned, maen nhw'n newydd arganfod. Ond eto, yn ystod y cyfnod yma, y cyfnod clo, y cyfnod Covid,
ychydig iawn i ni wedi glywed am bobl sydd yn byw gyda'r cyflwr, y cyflwr ofnadw yma. A mae o'n sicr, a mae'r clefyd, mae wedi cymryd drosodd bob dim mewn ffordd sydd o ran y sylw sy'n cael ei reid yn y wasg ac yn y cyfryngau ac ati. A mae o'n adag ofnadwy sy'n ei ddechmygu o anodd yn dydy i rywun sydd efo rhyw glefyd fel hyn lle dydyn nhw'n deall ac o bosib os ydyn nhw'n cartra ac ati bod y teulu ddim yn gallu ymweld. A mae o'n gwneud y peth saith gwaith yn dydy mewn ffordd. Neu os ydy'r gofalwr yn sownd yn y tŷ hefyd efo'r person yn de. Hollol, achos dyw hynny ddim wedi cael sylw yn ystod y cyfnod yma. A chyma, fe gawn ni wybod am hwn i hwyr neu hwyrach y faint o bobl a dementia sydd wedi marw o'r Covid yma, ynddo fe? Yn union. Nhw ddim wedi cael gymaint o sylw a hynny sy'n drenu mewn ffordd. Beth bynnag, symudwn ni mlaen y cyfnod amber a cymeriad bach yn gaeth mewn eiliad o amser ydi amber, meddech chi. Siwr mae hyn yn ymlygu hun yn y cymeriad Rosie? Rose, nid Rosie. Wel, Rosie Cleive, ynddo. Rwysydd, mae'r perthynas nhw, mae enw oedd hi yn un arbennig ac yn un personol yn dydy. Wel, yr syniad bod rhywun sy'n dioddef a Rose yn arbennig yn mynd yn ôl i gyfnod pan oedd hi'n fengach a'r perthynas efo'i mham ac isio mynd adra, ti'n meddwl bod ti mor awydd i symud ac yn gaeth i ryw amser arbennig. A maen nhw'n dweud bod pobl sy'n mynd i ryw gyfnod arbennig, lle maen nhw wedi bod hapusa o bosib, neu wedi teimlo mwyaf cysurus a mwyaf saff mewn ffordd, bod hynny rhywbeth sy'n digwydd. A wedyn mewn ffordd, mae perthynas efo Cleive, mae'r ffin yn niwlog mewn ffordd. Mae o fatha rhyw dwi'n gwybod, dim yn berthynas gwrdd y Gwraig ebyn hyn, achos mae hi, wrth gwrs, wedi llithro nôl i ryw gyfnod. Ac eto, fel efo pob, dydy o ddim yn linier nac di mewn ffordd, yr datblygiad, mae yna fflachiadau o fod, yn does, o sylweddoli ac o ddeud pethau hollol glir sy'n gwneud berffaith synwyr. Felly mae o'r glefyd hynod o gymleth yn dydy. A'r cymlethdod yna, un o'r heriau yn sicr o sgwennu'r cymeriad hefyd mewn ffordd, achos mae'r cymeriad yn troi fel cwpan yn y dŵr yn amrywio, ddim jyst o amser y dydd medru cael effaith, ond mae'r person medru amrywio fewn 5 munud o fod yn, a symud a llithro un cyflwr i'r llall, o un gem i'r llall, os lygwch chi. Ie. Achos, chymod, mae Rose a llygad ddi, ynddo fe? Achos bod hi wedi cwmpo. Achos bod hi wedi meddwl bod y mat, oedd hi eisiau croesi'r mat gan meddwl mae twll oedd yno, a felly oedd hi wedi syrthio ac oedd hi wedi cael llygad ddi. Beth am i ni glywed pwt bach o'r hyn ddigwyddodd ar ôl iddi gael y cwymp yma ar llygad ddi? Reit, iawn. I egluro, mae hi'n edrych ar ei hun mewn drych. Ond mae hi'n meddwl na bod hi'n edrych ar ei hun ar rhywun arall drwy'r ffenast, felly. Felly, llais Rose ydi hwn rwan. Mae hi yno eto yn sbio arna i. Hen ddynas. Gwallt, gwyllt, coch, hyll, bler, llygad ddu. Di bod yn cwffio mai. A rwan mae eisiau cwffio fo fi. Dwi'n tynnu'n hafod arni. Mae'n hyll, a mae'n tynnu tafod yn ôl. Tynnu tafod. A mae'n dangos i danadd rhai melyn fel mot y ci yn gwenu ac yn gas fel hon. Ewch o yma, ewch! Sgynnu hi ddim hawl, ddim i fod, isio dwyn, pan mae'n gweithio arna i fela. Ac wedyn mae o yna, ac wedyn hi, yr un ifanc fel efo'r gwallt, yn trio deud bod hen ast hyll wedi mynd, a bod pob dim yn iawn.
barin ifanc yn rhoi'r peth na gwmpas I gwddw dros y ffenast lle mae'r hen ast hyll. Ac mae hi'n mynd. Wedi mynd rwan, medda'r hogan ifanc, ddaw I ddim yn ôl eto. A dwi'n sbio eto, ac yndi, mae hi wedi mynd. Wedi mynd. Hen beach honna, hen beth hyll, medda fi. A maen nhw'n chwerthin fo a hi. A dwi'n na dechrau chwerthin hefyd. Braf di hyn. A chwerthin ma sy'n gwneud I mi deimlo'n gynas neis tu mewn. Chwerthin fel yfad panad. Ie, y chwerthin. Dyna beth sy'n cadw pobl I fynd, a dyna beth oedd eich profiad chi, Mared, gyda'ch mam? Yn sicr, oedd hi'n berson mor hwyliog cyn hyn I gyd, cyn iddi gael y clefyd. Ac oedd y hiwmor dal yna, ynddo? Oedd yr hiwmor dal yna, illa, ddim yn cael ei briodoli yn y llefydd iawn weithiau. Ond rwsyd, fel oedden ni'n siarad ynghynt, mae'r chwerthin ma'n rhan o'r ffordd o'n dopi mewn ffordd, yn dydi? O, mae yna bethau chwerthin llyd yn medru digwydd, oes. Achos yn sicr, dyna beth oedd yn cadw David yn gysurus oedd I hiwmor y tan y diwedd, achos dwi'n cofio roedd Max Boyce ar yr iPad yn werth y byd I gyd. Ac oedd ydi tan y diwedd bron, ydy. Mae'n holl bwysig. A mae'n rhan, mae'n rhan greiddiol o bersonolaeth rhywun mae'n rhaid yn dydi? Rhan greiddiol ohono ni bod yr hiwmor yn dal ymlaen, de. Ond un peth oedd yn ddiddorol I sylwi fi, hynny yw, oedd Clive yn dweud, I fod e'n colli'r trafod ar dadle, I bod nhw wedi trafod yn dadle'n ffyrnu weithiau ar bynciau gwleidyddol, heblaw, bod y ddau yn cytuno ar Brexit, hynny yw, do'n nhw ddim eisiau gadael Ewrop. Yn union, call iawn. Ond, chymod, wy'n gallu uniaethu, a hynny hefyd, a rhannu yma, chymod, oedd Clive yn arfer rhannu popeth, oedd y ddau ohonyn nhw'n rhannu popeth gyda'i gilydd. A dyna beth sydd wedi mynd ar goll, ynddo? Ia, a dyna di hanfod perthynas mewn ffordd, di medru rhannu pethau drwg sydd wedi digwydd, ond rhannu'r llwyddiannau'r storis doniol a bethau felly. A pan mae hynny'n mynd ar goll rwsyd, mae o'n beth hynod mae o'n gollad fawr yn dydi? Yn dydi? Mae o'n gwegian dipyn ar y berthynas yr rhannu yma. Ie, dwi'n siŵr bod chi medru uniaethu fo hynny, de. A wedyn hefyd, doedd Clive ddim yn o'r hoff o weld y nyrs yn dod yn agoedd. Achos, wel, oedd e'n ofni petai nhw'n gweld bod rhywbeth yn bod ar Rosie fe, a bydden nhw'n mynd â hi, I gartre. Dyna beth oedd hi ofn, ynddo? O, mae hyn yn dod yn ôl I beth o'n i'n siarad am y busnes yma mae gen I hi ffliw mewn ffordd. Y ffaith o fod yn gyndyn I gydnabod ac I dderbyn bod yna rhywbeth yn bod na ddim just ynghyhofio cyffredin. Ond hefyd, maen nhw wedi byw ar eilwyd reit brifat y ddau ohonyn nhw perthynas dim plant, blaw am Nina, bod hi dod nes ymlaen. Ond a jyst y syniad yma bod rhywun, awdurdoda allanol, mae'n mynd I ymyrryd ar y swigan yma sydd ganddyn nhw. Ond hefyd, wrth gwrs, yng nghefn I feddwl, ydy'r ffaith, bod o medru cymryd gofal ohoni ar ffaith, wrth gwrs, y basa rhaid iddyn nhw gael mwy o gymorth ac o bosib fysa rhaid iddi gael mynd I ffwrdd yn I gartre tasa'r awdurdoda'n yn I be mae o'n feddwl yn busnesu gormod felly. Mae Clive yn amddiffynol iawn ohoni hi dydy. Ac isio cymryd y rôl iddo fo I hun a ddim isio gadael pobl eraill I mewn ffordd I helpu. Achos oedd hi wedi cael rhywbeth I wisgo yn doedd rownd I gwddf yn yw petai hi'n syrthio, byddai'n gallu gwasgu botwm y larwm felly. A fel oedd e'n gweud, siwt fydd y Rose wedi gallu gwneud hynny. Dyma unwaith eto
ticio'r bocsys, ynde? Wel ia, a mae'r beth felly'n gres os da chi'n iawn yn eich meddwl a bod chi'n methu cerdded as gysyrthio ac yn gwybod sut i... Ond mae o'n gofyn am broses ymresymu. Reit soffistigedig i wybod na'r botwm coch ydy'r botwm i bwyso mewn ar gyfwng yn dydy. A mae o'n cael ei adal, dych chi'n mewn ystafelloedd, di rhywun ddim yn syrthio mewn lle cyfleus na chdi, fel arfer. Dych chi'n meddwl, os di rhywun wedi dynnu o'i ffwr ac i'm eisiau ei wisgo fo, wel mae o pen arall y tŷ yn dydy pan mae angen o. Wedi de hynny fi, mae modd cael fatha brichlet sydd llawer haws i fynd yn y ball ag ati, ond chwarae teg, dwi'n meddwl bod yr awdurdoda'n trio'i gorau, ond weithiau dydy'r pethau ddim wastad yn gweithio. Dyn nhw mor ymarferol a mae rhywun mewn swyddfa di benderfynu, lle, o bosib weithiau. Achos mae pobl y dimensiwn wahanol iawn i bobl, sy'n a dim hynny yw bobl yn iach, ynde, ond yn fregus yn gorfforol felly, ynde? Wel, yn union. Wahaniaeth, ie. Yn union. A dim fel bob tro, felly nhw'n sylweddoli bod yna wahaniaeth, ynde? Na, ond mae'r sefyllfa yn gwella, dwi'n meddwl, chwarae teg. Ydy. A mi gaethon ni gymorth, unwaith oedd y diagnosis, mae yna gymorth ar gael wedyn, dwi'n meddwl. Ac, ia. A wedyn, rhyddem ydy'r nesa. Beth yw arwyddocad yr hon te, Mared? Da ni edrych. Achos erbyn hyn, mae Rose mewn cartre nyrsio yn diwy. Reit. Mae'r sgiliau motor erbyn hyn wedi edwyno fwy na lai yn llwyr. A mae'r llwnc ag ati hefyd. Mae bob dim yn dydy erbyn y diwedd. Mae bob reflex mewn ffordd. Mae rhywun yn meddwl sy'n naturiol. Mae bob dim felly yn dihoeni. A wedyn mae'r rhythm a cyffyrddiad yn hynod o bwysig yn yr rhan yma o'r peth. A'r cyffyrddiad pethau meddal neu cyffyrddiad llaw ac ati yn holl bwysig a mae yna fwynhad i gael o hynny. Ac gwrando'r alawon a mae yna waith da yn mynd ymlaen mewn cartrefi henoed a falle bobl yn mynd i mewn i ganu ac ati. A mae yna foddhad a phlesar yn hynny o hyd. A mae'n neis bod yna bethau felly. A pan da chi wedi cyrraedd y stage yna, mae unrhyw beth bach sy'n medru rhoi mwynhad a phlesar, mae eisiau i wneud o'n does, a cofio bod o'n bwysig, felly. Mae yna rhywbeth yna o hyd. Ie, a Nina'n sylwi wedyn bod Clive yn edrych yn dipyn mwy taclus, a bod e'n edrych gyment yn well o safbwynt iechyd ac ati, ynddo fe? O, yn sicr. Achos mae wedi bod yn ymateb. A oedd hi'n wedyn faint o wel, chymod, gofalu ar ôl rhywun y dimensio oedd e wedi dweud arno yn fawr yn doedd. Achos mae'n gyflwr 4 awr ar 20. Ie, chymod, dydy o ddim yn gyflwr sy'n cadw at reola. Dydy'r amser ddim yn bwysig yn ychydig, mewn ffordd, efo'r cyflwr. Felly mae'r... Oedd am rawd yn hynod o dda, efo mam hefyd, yn mi ddeud hynny. Achos dyna un peth arall yn tyfu, y dyn yn gofalu ar ôl i wraig. A dwi'n gwybod bod mae'r yn y mwyafrif y gwragedd sy'n gofalu ar ôl i gwir. Y fenyw sy'n gofalu ar ôl i partner, math o beth. A nid ffordd arall rownd. A felly bod y cymdeithas yn disgwyl hynny. Mae menywod sy'n fod gofalu ar ôl y dynion, ynddo? Bosib iawn. A mae yna gymaint o ddynion fel Clive, fel ymrawd hefyd, sydd mor anwyl a mor ofalgar, ynddo? A mae cymdeithas efo rhyw syniad fel ydych chi'n dweud, yn does? Syniad rhyw rhagdybiaeth sy'n anghywir yn aml iawn. Yndi. A felly perl i orffen. Ia, perl. Ie. A mae hyn, dwi'n meddwl, wedi cyffwrdd rhai pobl sydd wedi deitha fi bod nhw wedi darllen y llyfr, bod nhw'n gwerthfawrogi. Da ni'n canolbwyntio ar yr allanolion yn dydan. A'r allanolion a'r person bach sydd wedi crebachu o'n blaenau ni. Ond i ni gofio bod i hanfod nhw, y berl tu mewn. Mae yno hyd yn dydy. Mae hanfod y person yna. A mae rhaid i ni gofio hynny ac anwesu'r
anwesur yr hyn sydd yno o hyd tu mewn ffordd. Mae'r harddwch y person dal. Achos dyna beth yw perl wrth gwrs ynde. Mae'r gragen tu allan iddi yn Gragen y beth i gonhyll yn dydy. A wedyn mae'r berl loiw yn berffaith tu mewn ffordd yn dydy. Ac os da chi eisiau alw fo'n enaid, os da chi eisiau alw fo'n hanfod, beth bynnag ydych daliadau chi. Mae o'n bwysig i gofio hynny, dwi'n meddwl, yn dydy. Mae nhw yno o hyd, ydyn nhw? Yno o hyd, yn dyn tad. Yno o hyd. A dal efo ni rwan, de Beti. Dyn nhw'n... Dyn nhw ddim yn diflannu. Na. A da ni'n cofio'r amseroedd gorau, dwi'n meddwl, yn dydan. Mae'r ymateb wedi bod yn dda i'r llyfr. Mared, dwi'n deall? Dwi'n meddwl bod ti wedi cyffwrdd rhywbeth mewn pobl, yndi, dwi'n meddwl, yndi. Mae pobl wedi darllen i fwy nag unwaith hefyd, achos mae hi'n nofelig eitha byr ydy hi, ond dwi'n gobeithio bod na rhyw fath o adlais yn cael ei adael ar ôl i chi orffen y llyfr. A bod na, mewn ffordd, mae'n fwy na'i swm mewn ffordd, gobeithio. Dyna di'r gobaith beth bynnag. Bod ti'n gadael i ôl. A beth sy'n ar y gweill nawr? Wel, dwi'n edrych ymlaen cael bach o seibiant. Dwi wedi bod yn rhedeg rhyw weithdy sgwennu creadigol i ddysgwyr. Felly mae hwnnw newydd orffan, nes i fwynhau hynny. Ond mae gen i nofel i ddysgwyr sydd dwi angen dechrau go iawn ar honno rwan. Mae'r drafft cyntaf honno i fod i mewn mis Tachwedd, felly mi afal hynny, dwi'n meddwl, ond dwi'n meddwl bod fi am sgwennu am dementia eto, dwi'n meddwl. Nes i'n bwriadu i ddechrau, dwi'n meddwl bod fi wedi rhoi hynny un ochr, ond dwi'n falch bod fi wedi sgwennu hon rwsyd. Wel, diolch am y sgwrs, Mared, a diolch hefyd i David Hughes yn dyfod sydd wedi cadw trefen arno ni. Felly cofiwch, Gemau yn cael ei chyhoeddi gan Wasg y Lolfa, i ffris yn 6 ffint na mynd ceiniog. Bargen, fyswn ni dweud y lleia. Diolch eto, Mared. Diolch Beti, hwyl. Diolch. Hwyl.